อ้าว คุณโยมมารินี วราหกิจ มาหรือเปล่าลูก อยู่ไหม ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวมีพระ ท่านพระครูจำอยู่ พระครูจำ ไฟเราตกเหรอ นะครับ ขอกราบ ขอโอกาสมายังคณะสงฆ์นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวาระพิเศษในการทำวัตรสวดมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 28 กรกฎาคม ตามเดิมนั้นเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ท่านเจ้าคุณท่านติดกิจอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร ซึ่งขณะนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงสำนักของเราเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้กราบเรียนยังท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ว่าจะรอกำหนดการที่ท่าน หรือว่าจะดำเนินกำหนดการไปก่อนเลย ท่านก็แจ้งสั่งการมาว่าเราทำวัตรสวดมนต์ ทำวัตรเย็นไปก่อนนะ ทำวัตรเย็นโดยใช้เล่มเหลืองไม่แปล หลังจากนั้น ก่อนจะเจริญพุทธมนต์ ก็จะเป็นช่วงอีกพิธีหนึ่ง คาดว่าท่านเจ้าคุณพระอาจารย์น่าจะขึ้นมาทัน เพราะฉะนั้นก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนที่อาจารย์ขอไว้ก็คือโยมมาลินี มาแล้วยังลูก มีไหม มาไหมวันนี้ เดี๋ยวถ้าโยมมาลินียังไม่มาหรือยังไงก็ขอคณะของแม่ชีหรือของพวกเราน่ะ คัดเลือกบุคคลมาคนหนึ่งนะ เพื่อที่จะทำการเปิดกรวยราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ก็ดูโยมมาลินีเป็นหลักก่อน ถ้าหากว่าไม่มาก็ให้พวกเรามองหรือว่าหาตัวแทน ซึ่งตอนนั้นท่านเจ้าคุณพระอาจารย์อาจจะคัดเลือกเอง หรือว่าเราจะเลือกไว้ก็ได้ เดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีนะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เปิดกรวยราชสักการะจะมารออยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งพระบรมฉายาลักษณ์ ฝั่งด้านนี้ ก็จะได้ขึ้นง่ายแล้วก็ลงง่าย ก็มีผู้บอก ถ้าสูงวัยก็มีผู้ประคองขึ้นมาด้วยนะ เพราะว่าพื้นเปียกบันไดแล้วก็มีน้ำ เพราะฉะนั้นก็มีผู้ดูแล ผู้ประคองมาด้วยก็ดี ถ้าเป็นผู้สูงวัย มาไหม ก็ให้นั่งรออยู่ฝั่งด้านนี้นะ ก็มีคนประคองมาด้วยก็ดี เวลาขึ้นก็ส่งท่านส่งขึ้นลง ทำวัตรเย็นเสร็จแล้วก็เจริญพุทธมนต์นะ เจริญพระพุทธมนต์เสร็จ ถ้าท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ขึ้นก็อาจจะมีให้ธรรมะ หลังจากเจริญพุทธมนต์เสร็จก็จะเจริญจิตภาวนา เจริญจิตภาวนาเสร็จก็จะมีสาธยายนะ บทสวดถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่ 10 อันนี้เราแจกไว้ให้ทุกที่นั่งแล้วนะ เป็นแผ่น A4 ซึ่งแจกให้ทุกที่นั่ง เป็นคำบาลีนะ อันนี้ก็กับผมเอง อาตมาเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสรภัญญะหรือว่าสวดปกติ อันนั้นก็ดูท่านเจ้าคุณอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะขึ้นมาช่วงเจริญพุทธมนต์ เพราะฉะนั้นสาธยายบทสวดถวายพระพรเสร็จก็จะมีมงคลจักรวาลน้อยแปลด้วยหรือเปล่า นั้นก็ดูท่านพระคุณนะ ดูท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ เสร็จแล้วก็หยาดน้ำพื้นเมือง วันทาหลวง วันทาน้อย อันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีของเรา รับทราบลูกนะ เจริญพร ได้ยินแล้วลูก ก็ให้นั่งรอตรงฝั่งด้านนั้นนะ ก็เปิดกรวยราชสักการะนั้นจะเป็นหลังจากที่เราทำวัตรเย็นเสร็จนะ ก็จะเริ่มเจริญพุทธมนต์ ก็จะได้เจริญพร เรียนเชิญขึ้นมาเปิด จากนั้นก็จะได้เข้าสู่กำหนดการของเราไปตามปกติเหมือนทุกวันนั่นแหละ องค์ที่ทำหน้าที่ทำวัตรสวดมนต์หรือว่าเจริญพุทธมนต์ก็ยังเป็นองค์เดิมนะ เป็นพระของพวกเรา เป็นพระที่เราได้วางตำแหน่งไว้ให้ท่านทำหน้าที่ ส่วนหลังจากนั้นท่านเจ้าคุณขึ้นมาก็จะดูที่ท่านเจ้าคุณเป็นหลักนะ ช่วงตอนเย็นก็คือประมาณครึ่งชั่วโมง ยังทัน ยังทันลูก จะไปเปลี่ยนยูนิฟอร์มนะ เราทำวัตรเย็นก็ประมาณ 25 นาที 20 25 30 นั่นนะ เดี๋ยวยังไงก็รอ ช่วงทำวัตรเย็นเราจะเริ่มประมาณสัก 5 โมงครึ่งนะ โดยประมาณ เดี๋ยวรอช่วงเวลาแป๊บนึง ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทอดนะ เดี๋ยวจะขอโอกาสในการลองทวนบาลีถวายพระพรแด่พระองค์ท่าน ก็ไม่แน่ใจว่าท่านเจ้าคุณจะขึ้นสรภัญญะ หรือว่าจะสวดเป็นปกติ ถ้าขึ้นสรภัญญะ ตามใบสีขาวนะ ถ้าขึ้นสรภัญญะก็น่าจะเป็น Mahāvajirālaṅkārāhano sayāmānaṃ dhammakhātiyo mahāpuñño mahāpañño mahātejo mahāyaso อันนี้จะเป็นทำนองสรภัญญะนะ ถ้าท่านเจ้าคุณขึ้น แต่ถ้าเป็นสวดปกติก็จะสาธยายไปตามปกติเลย Mahāvajirālaṅkārāhano sayāmānaṃ dhammakhātiyo mahāpuñño mahāpañño mahātejo mahāyaso sambuddhamāmako aggo jinacakkhupaṭṭhāpako saviriyo samussāho dīghadassī vicakkhaṇo sayāmassa sīnamaddhāya hitāya ca sukhāya ca sabbakiccānikāreti. Mahākāruṇiko varo sabbesaṃ dukkhagātā ca sabbattha sukhadāyako tasmā narissaro seṭṭho sayāmikānaṃ manoharo sakkato mānito hoti pūjito varakhātiyo ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā mahāvajirālaṅkārāhano saha sabbehi ñātibhi dīghāyuko sukhī hotu mahapphalo mahiddhiko niddukkho ca arogo ca avero hotu nibbhayo antarāyūpasagā ca sattu iti upaddavā mā kadāci sambhusiṃsu sayāmaratthaṃ ca bhūpatiṃ ca bhūpatiṃ. Pappotu sabbasotthīñca sabbañca jayamaṅgalaṃ. Icchitaṃ patthitaṃ sabbaṃ khappameva samijjhatu. Ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passatu. Sayāmaratthaṃ virocetu sabbasampattisiddhiyā. Iddhiṃ pappotu vepullaṃ viruḷhiṃ cuttariṃ sadā. Ciraṃ loke patiṭṭhātu sammāsambuddhasāsananti. อันนี้เป็นบาลีนะ ถวายพระพร ถ้าเป็นการสวดแบบปกติ อันนั้นก็รอดูที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์จะเป็นองค์นำ ลืมแจ้งไปว่าวันนี้เราไม่แปลนะ ไม่ใช้เล่มใหญ่ ใช้เล่มเหลือง มนต์พิธีเล่มเดียวนะ ใช้มนต์พิธีเล่มเดียวจบเลย แล้วก็ใช้ชีทแผ่นขาวประกอบ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ 5 นาทีนะ รอดูท่านพระครูวินัยธร อินจันทร์ด้วย ไปเข้าสู่การทำวัตรสวดมนต์เย็นของพวกเรานะ ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ภิกษุณี เจริญพร แม่ชีโยคี คุกเข่ากราบพระพร้อมกัน Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. ขอโอกาสขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ แม่ชีโยคี ในการเป็นต้นเสียงทำวัตรเย็นในวันนี้ เป็นหนังสือมนต์พิธีเล่มเหลือง หน้า 9 หน้า 9 ทำวัตรเย็น Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddho arahaṃ varavaraṃ abhiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, Koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca Kassapo, Sārīputto ca dakkhiṇe hāratiyye Upālī ca, pacchimepi ca Ānando bhāyābhe ca Gavampati, Moggallāno ca uttare isānepi ca Rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดไปหน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so yeva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. อันนี้เจริญพุทธมนต์ แม่ชีขึ้นพระปริตรนะครับ เอาแม่ชีขึ้นพระปริตร Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya. ก็เดี๋ยวถ้าพระอาจารย์มาจะไปทำบุญให้กัน แล้วจะเดินลงขึ้นไปเปิดกล้วยนะคะ เรา เนื่องจากวันนี้เป็นวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เราทั้งหลายในฐานะเป็นพสกนิกร อยู่ในใต้ร่มโพธิสมภาร ใต้ร่มบารมีธรรมของพระองค์ท่าน พระพุทธศาสนาจะตั้งมั่นอยู่ได้ เราต้องมีผู้อุปถัมภ์พระศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ได้เป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก ดูแลพระพุทธศาสนา ถ้าบ้านเมืองเราไม่มีพระพุทธศาสนา ก็ไม่มีหลักใจ ไม่มีผู้อุปถัมภ์ก็ไม่มีความมั่นคง เราทั้งหลายก็จะได้เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เพื่อเป็นมหากุศลเป็นมงคลกับพระองค์ท่านพร้อมด้วยพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมไปถึงพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ให้ได้มีส่วนบุญอนุโมทนาในบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญ เพราะว่ากิจกรรมวันนี้ การจะสวดมนต์เนี่ย ทั้งทุกวัดก็ต้องทำ เพราะว่าเป็นระเบียบที่ว่ามหาเถรสมาคมท่านได้ให้มีมติให้พระสงฆ์ทุกวัดเจริญพุทธมนต์ เจริญสมาธิภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัว วันนี้อาจารย์ไปมาสามงานละ ช่วงเช้าเจริญพุทธมนต์ในส่วนของราชการ ตอนบ่ายโมงก็ไปสวดที่วัดศรีสุดาพระอารามหลวง ตอนบ่าย 3 โมงก็ไปที่วัดพระสิงห์อีก เพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้นะ ขอให้เรานั้นได้ทำกิจกรรมน้อยใหญ่นี้ให้เป็นมหากุศลเป็นบุญแก่พวกเราทั้งหลายสืบต่อไปนะ ขอวันนี้ก็ขอเจริญพรคุณโยมมณีวรากิจ ได้เป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกา ให้เราให้มาเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะ อย่างนี้ อาราธนาพระปริตร Paṭibhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. หลวงพ่อขึ้นมา ก็ขึ้นสวดมนต์ แม่ชีแปลด้วยเนาะ ช่วย Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. ขอเชิญเทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลาย จงมา ประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. จงฟังซึ่งพระสัทธรรม อันให้สวรรค์และนิพพาน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเจ้าแห่งมุนี Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne. ขอเชิญเหล่าเทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ ชั้นกามภพก็ดี รูปภพก็ดี และภูมิเทวดา ซึ่งสถิตอยู่ในวิมาน เหนือยอดเขาและเขาขาดก็ดี ในอากาศก็ดี Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette. ในเกาะก็ดี ในแว่นแคว้นก็ดี ในบ้านก็ดี ในต้นพฤกษาและป่าชักก็ดี ในอารามก็ดี ในที่ไร่นาก็ดี Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā. ยักษ์ คนธรรพ์ และนาค ซึ่งสถิตอยู่ในน้ำและบนบก และที่อันไม่เรียบราบก็ดี Tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. ซึ่งอยู่ในที่ใกล้เคียง จงมาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ คำใดเป็นคำสอนของพระมุนีผู้ประเสริฐ ท่านสัตบุรุษทั้งหลาย จงสดับคำนั้นแห่งข้าพเจ้า Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย การนี้เป็นการควรฟังธรรม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato หน้า 55 sambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Tiṃsaṃ paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisametha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Pādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. เราสวดโพชฌังคสูตรนะ Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo หน้า 77 Viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā Dukkhappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. 84 Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññā Paññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. ทำบทสวดพิเศษนะ Mahāvajirālaṅkaraṇo sayyāmānaṃ dhammakhattiyo mahāpuñño mahāpañño mahātejo mahāyaso sambuddhamamako aggo jinacakkhupapabbako suviriyo samussāho dīghadassī vicakkhaṇo sayāmavāsī namatthāya hitāya ca sukhāya ca sabbakiccāni kāreti mahākāruṇiko varo sabbesaṃ dukkhadātā ca sabbattha-sukhadāyako tasmā narissaro seṭṭho sayāmikānaṃ manoharo sakkato mānito hoti pūjito varakhattiyo ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā mahāvajirālaṅkaraṇo sadā sabbehi ñātibhi dīghāyuko sukhī hotu saha balo mahiddhiko niddukkho ca arogo ca avero hotu nibbhayo antarāyūpasagghā ca sattu iti upaddavā mā kadāci sambhusiṃ suyāmarantaṃ ca bhūpatiṃ pappotu sabbasothiñca sabbañca jayamaṅgalaṃ. Iddhitaṃ pattitaṃ sabbaṃ khippameva samijjhatu ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passatu sayāmarathaṃ virocetu sabbasampattisiddhiyā. Iddhiṃ pappotu vepulaṃ viruḷhiṃ cuttariṃ sadā ciraṃ loke patiṭṭhātu sammāsambuddhasāsananti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. เราจะได้เจริญจิตตภาวนา ให้เราได้ตั้งใจภาวนาเพื่อมหากุศล เพื่อบุญที่เกิด ให้เกิดขึ้นกับเรานะ เดี๋ยวเราจะได้ถวายบุญทานบุญศีลภาวนาที่เราได้ทำเนี่ย ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน สมควรแก่เวลา ขอเราตั้งจิต เมตตาจิต อธิษฐานจิตให้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระราชินี ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะ Sabbabuddhānubhāvena โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะสาม คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ Caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ 84,000 Piṭakattayānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก Jinasāvakānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า Sabbe te rogā สัพพะโรคทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te bhayā สัพพะภัยทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te antarāyā สัพพะอันตรายทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te upaddavā สัพพะอุปัทวะทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te dunnimittā สัพพะนิมิตร้ายทั้งหลายของพระองค์ท่าน Sabbe te avamaṅgalā สัพพะอวมงคลทั้งหลายของพระองค์ท่าน Vinassantu จงพินาศไป Āyuvaḍḍhako ความเจริญอายุ Dhanavaḍḍhako ความเจริญทรัพย์ Sirivaḍḍhako ความเจริญสิริ Yasavaḍḍhako ความเจริญยศ Balavaḍḍhako ความเจริญกำลัง Vaṇṇavaḍḍhako ความเจริญวรรณะ Sukhavaḍḍhako ความเจริญสุข Hotu sabbadā จงมีแด่พระองค์ท่านในกาลทั้งปวง Dukkharogabhayā verā ทุกข์โรคภัยและเวรทั้งหลาย Sokā sattu cupaddavā ความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย Anekā antarāyāpi ทั้งอันตรายทั้งหลายเป็นอเนก Vinassantu ca tejasā จงพินาศไปด้วยเดช Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ ความชนะ ความสำเร็จทรัพย์ลาภ Sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ ความสวัสดี ความมีโชค ความสุขกำลัง Siri āyu ca vaṇṇo ca สิริ อายุ และวรรณะ Bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā โภคะ ความเจริญ และความเป็นผู้มียศ Satavassā ca āyū ca และอายุยืน 100 ปี Jīvasiddhī bhavantu te และความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงมีแด่พระองค์ท่านเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. คุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuṃ upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantaddhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ลำดับต่อไปจะได้ทำการมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ด้วยบทวันทาน้อยนะ พร้อมกันทั้งหมดนะ Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. นิมนต์เฉพาะคณะสงฆ์แล้วก็ภิกษุณีสงฆ์นะ กราบท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ก่อน ที่เหลือกราบทีหลังนะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี ขอเชิญแม่ชีและโยคีทุกท่านน้อมกราบท่านเจ้าคุณอาจารย์พร้อมกันค่ะ Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. เราปฏิบัติตาม พักผ่อนตามฐานของเรานะ พนษา เอาแค่นี้ โยคีหญิงช่วยกันปิดหน้าต่างทั้งสองฝั่ง แล้วเราลงไปปฏิบัติรวมกันที่ห้องรับพระกรรมฐานนะคะ ห้อง